At siyempre, palakpakan taya pu ing kapartner kung lupang pera. Ano sinabi mo? Lupa kang pera. Ay, para sabi keka. Ano sinabi mo? Lupa kung pera ka, marine? Agyang e na ku bayaran nang Tatang Roger, ampo i Indang Carmen, ampo i Konsyal Erwin. Basta't malakpak la sa bisita, maswelo na ku. O yan. Memalakpak la. Witness ku. Witness ka, Boss Mangi, memalakpak la. At siya, metung kang bayit pota, mitura ka nga. Bibiru ku mu. Ala! Kumana? Kasanting ning kanta. Kaybat na kami kasi, che. Pagawa keng bale. Ano pa? Pasali ka? Pasali kung kotse. Tapos? Siyempre, dinan meng garahe. Naka lupang pera ka niya? E mu pa man apasagutan, nang pasali. Pasagutan mu pa. Atin Konsyal Erwin. Sagutan mu ne. Meko ya, meko ne. Pasensya na pu. No time for love. No time for love, bakit? Nawari buri mung bale. Sus Maria Josep, buri mu sabian sali mu kung bale, sakali. Mandam ku kang Tata Roger. Mandam kang Tata Roger, sali mu kung bale? Wala. Ba, siyempre, buri kung mansyon, kaluman ing bale nang Tata Roger. Ah, mansyon yan. Masanting ya, mapit daw niya. Makanyan namu. Kung makanyan namu. Na, buri mung kotse. Buri ku kotse, itang Hilux, itang tsa 1.7 million. E mu buri reng Montero? Atin kang Montero ngeni? Montero. Buri ku na la naman, sige, pang Montero. Na, buri mung garahe. Buri ku sindagul niya ning Barangay Del Carmen. Ing garahe ning Salinas. Garahe? Uwa. Bakit e pwede? O, sige. Bigyan ku niya. Buri sa nang partner, ibigay mu kanta? Uy, kasi alam ku naman. Namaswelo. Bakit? Atin kung kondisyon. Ang kondisyon mu? Palub me pa ing kotse ku king garahe mu. Kareta nga dun mu reta, buri mu lang kapale. Buwisit ka? E ka marine kang Tatang Roger, daramdaman na ka, na sinabi mu, palub me pa ing kotse mu king garahe ku? Wa. Pakalawin mu na ing kotse mu? Kasanting ning kotse ku. Kasindagul niyang kikiam. Ano? Asan mu? Kasindagul niyang kikiam. Balu mu ing kikiam? Ay, balu ku na, manyaman la reng potang. Master mu ring kikiam? Manyaman la reng potang mapali la. Reng kikiam, o, kasi binabad mu keng bubukal a taba, kakaba la rin. Kakaba la? O, nanu? O, ne potang ala no keng bubukal a taba, mapanat lang pasibayu. At least, yari ka na. Ay, buwisit ka. Buwisit ka na pa yun, no? Sasama ku ya keka. Nasasama na ka na, no? Wala pa yung palto. O, nasasama? Bakit sasama ka? Wala mu, tangko yung palto, mas magaling na aku. Ba, totoo naman, mas magaling na aku magkeko. O yan, witness lang. Atin katang audience, babai ampong lalaki. Babai ampong lalaki. Ini tapatan mu man, e. Alang kakampi ma. Alang kakampi. O, sige. Keti yatu, pekamagaling at pekamaulaga la ring lalaki kesa king babai. Ba, o, ta sabi mung pekamahulaga ing lalaki king babai, o, ta sabi mu yan? O, kang ala kayu, kumabi kami, e. Nanu sinabi mu? Makatok na kita ang lele ni Charlie. Wow! Tapang kita ang lele ni Charlie. Wow! Patunayan mu sa sabian mu ngayan. Hangga't nandirito ang aming mahiwagang kamay, patuloy ang agos ng buhay. O ika, nanung gawan mu nung wala ku? Gatyag ne keng pader? Ay, ay, para sabian keka, atin kaming agawa keng babai, na kapilan man, e yu agawa, ikayung lalaki. Nanu? Biyasa kung muktot. Bulag kata? Bakit naman? Lupa pa mabuktot keka. Kaya bulag, lupa mabuktot keka. Makabural ya nga ing pusat ku, e. Tsaka bakit? Buktot ka wari nung e nakasakyuran. Ay, tsaka balu mu, ikaming babai, peligro ing pamanganak mi. Bakit? Delikadu. Potang manganak kami, ing metung ming bitis, atyu ya king kulkulan. Kalaraman. Kalaraman? Bakit kalaraman? Ing asawa ku, menganak ya, dela ke ospital, e ke kulkulan. Ay, kasabian mi ya mu, kutnan mi ya man i Nanay Carmen. Sige, kinu. Atyu ya pin kilung, kutnan mi ya, boy, ring pengari ngaren. O ya, che, tika ka na. Tutu ya man wari ini. O, kasabian mi ita. Kasabian yu pu ita? Potang manganak kayu, metung yung bitis atyu keng kulkulan. Wa, peligro. Palitan yu ne pu ing kasabian yu, kung babai, ala yang kwenta. Alang kwenta? Ah, sabi mu alang kwenta, bakit? Makananu ing delikadu ita, bitis ya mu. Ha? Makiramdam ka. O. Nung ikayu pung babai, potang manganak kayu, metung yung bitis atyu keng kulkulan. Wa naman. Ikami rugung lalaki, delikadu at kritikal. Uling gagawan mi pa ing anak, metung ming buntuk atyu keng kulkulan. Laban-laban ka. Sanu ing malaga? Buntuk o bitis? Buntuk. Wala naman, natural. Ing tau patse meputut sa bitis, kumabe pa. Pero ing tau patse ala ing buntuk, maglalage nita. Laban-laban ka. Balu mu lalaki, adwa la buntuk. Ika naman, menakit na ka lalaking adwa buntuk? Ikami ngan, kutnan me. Kutnan me, tata. Boss! Ay, adwa la, adwa la, adwa la ring buntuk mu? Naman, okay ka. Nanu la rin, boss, e ku balu ring buntuk mu rin. Ha? E ku balu. E, nu kanu balu tang? Oo, e ku naman talaga balu. O, makiramdam ka. O! Buntuk ning kabiasnan. Buntuk ning kabiasnan. Buntuk ning kabolangan. Ikaming babai, tidwa kami buntuk. Ikong babai, tidwa kayu asbuk. Ing metung magagamit sa ning abak. Ha? Ing metung magagamit sa ning bing. Nanu rin ing asbuk ta kareta, sister? O, te tana balu ring asbuk ta. Kilala kang banua, kabubuan mu. Nanu nang sinabi mu? E ka marines, palaman mu kung bobo? O, dapat e ka bobo, bandi mu la, e mu balu. O, nanu la wari ring asbuk mi karin, e ku balu, siyempre. Asbuk a makatak. Asbuk a makatak. Asbuk a tataktak. Ha, boss? Ay? Bale. Nanu, boss? Pero, bibiru. Bibiru. Pota pala dari Chio. Ita tutu na pu yan keti yatu, pante-pante tamu la. Pero, iko pung babai, atin kong lamang kekami lalaki, na king parte ning katawan yu, atin kong limang kwarto. Buri mu sabian, partner, ikeng babai, atin kaming limang kwarto king kekaming katawan, nene? Bo! Ba, nanu la reta, sister, bang ita balu tala, nanu la ren? Karakal mabalu ka ku, ne? Siyempre naman. O, mumunang kwarto. Mumunang kwarto. Buntuk. Ah, buntuk. Ah, buntuk na, ba? Apin ing ausan dang library room. Library room. Makananu yang meging library room ining buntuk a ini? Atsuan keni ning kabiasnan ampong kabaluan. Ah, magaling na. Kaduang kwarto. Kaduang kwarto. Reng adua rin. Ano? Reng adua rin. Buisit ka pa maglokan mu, kutarakan na kaya tayo diyan, kene? Di ka magloko kaku e. Bakit naman? Ala na kang panarak, tarakan mu ku. Yaku panarak, bisa ka tarak e. Pero kaya makayunan, makananu lang meging aduang kwarto ding aduang areni, sige. Apin ing ausan dang playing room. Playing room? Makananu lang meging playing room? Wari pu ta pasusuyu reng anak pamialuan nu rin. Wa naman. Neng deng ing tatang e mamialu. O. Pangatlung kwarto. Pangatlung kwarto. Atyan. Atyan, o. Uling siyam a bulan ing bingut ke. Wa. Ing aus king atyan. Ano? Nursery room. Nursery room. Ah, galing na rin. Ing pangapat a kwarto. Pangapat a kwarto. Yang kaku paborito. Ing kekang paborito. Apin ing kwartung yan. Yan, kwartung yan. Ini! Wow. Makananu meging kwarto ini? Apin ing ausan dang men's room. Men's room. Men's room! Sige, makananu meging men's room. Sige. Bakit? Lub ing babai kyan? Ah, wal yan e. Only for men only. Magtaka ku keng kwartu yan. Bakit? Linub ku na deng itse. Ha? Sobra ya kalwalas. Sinawa kung dinurut. E ke di sa ring kwartu ngayon. Wa, boss. Linub ku, boss, na pasikan. Anya lumual ku, mangalambug ku. Ano kwartu kayu? Grabe yan. Kalwalas na? Panglimang kwartu. Panglimang kwartu. Ing kagulutan ne. Buri mu sabian, panglimang kwartu, ing kagulutan na nini, nanu ne malagwit ang kwartu ngeni? Apin ing comfort room. Wala, yan, balu ta na rin. Balu na kanya. Yan, balu mi na pin ing kwartu mi. Atu ku pa sa kaya. Kaya balu naman tapatan. O, ba't andi ba ita mag-start? Mamaus na rin asawa ku at magselos pa. Manang yak magselos? 13 ta nang banua mi, partner, king show. Bengi tanda mi, yabe kata. Neng kaya minsan lalambingan mu ku pa. Siyempre, magselos ku reta.